Diyos maray na aga mga tugang maluhod po para sa nobina kay Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us. Jesus, in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When a heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and a cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamilaban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban.
an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan at siniba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tugaw po. Ngunyan po, Lunes sa ikaduang simana nin Adviento. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Pasasalamat ni Tess D. and family ni Attorney Nathaniel Ninyotang. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For successful RadTech board exam of Justin Dulot kan Broncano family. Special man na kahagadan ni Domingo Peñaflor and family. For successful operation of stomach aneurysm of Rodolfo Terbio ni Fe Haji to pass the exam ni Dayon Epiphany Anduesa, dulot man ni kan Rafael family. Para sa kapahingaloan kan makalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Milagros Isidoro, kan Fedelino family, ni Justin Raymond, kan Sanyosa family, ni Robert Calderon, dulot kan Calderon family, Benhar Prades, Corazon, ni Jake Prades, Demetrio, Lydia, Karina, dulot ni Rustum Abunda, para sa gabos na kalag ni Libertad Toledo, para sa kalag ni Jimmy, dulot ni Aurora Daco. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. han kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nagkakatiripon kita ngunyan na aldaw ni Lunes sa ikaduang simana kan Adviento sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa mga biyaya na satuyang inako hali sa iya asin sa padagos pong paghagad din kusog para sa satuyang oral daw na pagkabuhay, asin para sa satuyang mga pangangaipo, siring man sa pagtaong ondra kay Santo Niño. Ngunyan midbidunta ang satuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tangaling magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos, maherak malugod sa to,
ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Raka kagurangan maheraka Kristo maheraka Kristo maheraka kagurangan maheraka kagurangan maheraka mamibig kita kagurangan namimibig kami lugodan pamibig kan sa mong pagngayo-ngayo mapa sa atubang mo tanganing huli kan daing digtang kalinigan ang mga panuga kan sa mong paglingkod makaabot sa dakulang misteryo kan pagkanita mo kan sa imong bugtong na aki huli kay Kristo na sa mong kagurangan sa imong aki na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ang kadlagan asin ang alang na daga mag-ugma, ang kapatagan mag-uugma asin mamumurag. Mamumurak nin dakol asin maawitin maugmang awit. Ang kamarawayan nin Libano, bapa sa inda. Ang kaliwanagan nin Carmelo asin Sharon, siringman. Mahihiling ninda ang kamarawayan nin kagurangnan, ang kaliwanagan nin sa tuyang Diyos. Pakusugan nindo ang mga kamot na napapagal, pasarigon ang mga tuhod na tinatakigan. Sabihin nindo ang mga maluya ang buot, magmaisog kamo, day kamo matakot. Hilinga an sa indong kagurangnan, madatong, daraan sa iyang pangsingil, asin pagbalos. Madatong sa pagligtas sa indo. Dangan mabubuksan ang mga mata nin mga buta, malilinigan ang talingan nin mga bungog, ang mga pilay maglulukso siring sa usa, asin ang mga dila nin mga pula, mag-aawit nin mga kaumawan. Mga sapa asin salog mabulos sa mga kadlagan asin kapatagan. Ang mga alang na daga magiging danaw, asin sa dagang napapaha maluwas ang mga burabod nin tubig. Sa mga eroka nin mga hayok matubo ang kawayan asin hoyo. Magkakaigwadyan nin sarong aagihan na aapodon banal na dalan. Mayo ni marigsok na makakaagi dyan, ang mga lulong da itutugutan na malagalag dyan. Ang leon asin mabangis na hayok da imanunumpungan sa dalan na iyan, taan mga tinubos iyo ang maagi dyan. Ang mga tinubos nin kagurangnan mabali, malaog sa Sion, nagaawit sa kaugmahan. Nahihiling sa ilang lalawgon ang daing tapos na kagaya-gayahan. Makakamta ninda ang kagaya-gayahan asin kaugmahan, matatapos ang pagtangis asin kamundoan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang satong Diyos madatong sa pagligtas sa tuya. An sa tong Diyos madatong sa pagligtas sa tuya. Dadangugon ko ang itataramin Diyos na kagurangnan, katuninongan ang ipapahayag niya sa iyang banwaan, haraninanggan ang kaligtasan sa mga natatakot sa iya, ang kamurawayan mauntok sa satong banwaan. An sa tong Diyos madatong sa pagligtas sa tuya. Ang pagkaherak asin ang katotoohan magsasabatan, ang katunosan asin ang katuninongan maghahadokan, ang karahayan matubo gikan sa daga, ang katanosan maduungaw hali sa kalangitan. An sa tong Diyos madatong sa pagligtas sa tuya.
An kagurangnan mataltagan sa iyang mga karahayan, an sa tungdaga magtataon indakul na pamunga, an katanosan manginginutan sa iya, asin ang kaligtasan, magaantabay sa iyang paglakaw. An sa tong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. Ipagrokyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa saimong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw sa Jesus nagtutukdo, asin ihaon duman, nagtutukaw ang mga pariseyo, asin mga eskriba. Hali sa mga baryo ng Galilea, Judea, asin Jerusalem. Siya nagbubulong sa kapangyarihan ng kagurangnan. Nagdulok, nagkapirang mga lalaki daraan sarong paralitiko nasa katre. Nabuot, nindang ikalaog, asin ikabugtak sa tubang ni Jesus. Alagad na ing maaagihan, huli sa kadakulan kan mga tao. Kaya isinakat ninda sa ato, hinuklas an ato, asin itinunton an paralitiko na nakahigda sa katre sa tubang ni Jesus. Pagkahiling kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi, katuod, an sa imong mga kasalan, pinatawad na. Ang mga eskriba asin pariseyo nag-isip-isip, sisay ini na naglalanghad sa Diyos. Sisay, kundi ang Diyos na. Ang nakakapatawad kan mga kasalan. Naaraman ni Jesus, ang sa indang nasa isip, kaya nagsabi sa inda, ano ang sa indong iniisip? Arin, ang urog na madaling gibuhon, magsabi, ang sa imong mga kasalan pinatawad na, o magsabi, tindog asin lakaw, tanganing mahiling, nindo na ang akin nintawo, igwang kapangyarihan sa daga, sa pagpatawad kan mga kasalan, nagsabi sa paralitiko, tumindog ka, darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa imong harong. Ang paralitiko tumindog, sa tubang ninggabos, kinarga ang katre na sa iyang hinihigdaan, nagpuli sa harong asin nag-umaw sa Diyos. Gabos naggalas asin nag-umaw sa Diyos. Ulay nila, ngunyan mga bagay na day matutubod sa muyang nahiling. Mga tugangan marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Morning po. Pagbulong sa sarong paralitiko, nadangog po niya to ibanghelyo mo niya. Anenot na puntos din paghurog-hurog na gusto ko po kamong imbitaran na mahiling kadigdi iyo ining kahalagahan kan pagtubod. Ang pagtubod, sabihon ta, is an indispensable condition for someone to obtain healing. Gusto mong marahay? Gusto mong mag-ako ni balaog? Hali sa mahal na Diyos, enot sa gabos, dapat igwakanin pagtubod. Asin ining pagtubod na ini bako sa na personal o individual, ining pagtubod, sarong man na dapat itong inaapod niya itong collective faith. Pagtubod kan komunidad, pagtubod kan kadaklan. Iyo precisamente po ining nangyari digdi sa istorya kan sa tuyang ebanghelyo. Ano, so paralitiko. Dahil naman sigurong tsansang makadulok sa kagurangnan. Kundi nagkataon lang na igwasyanin apat na barkada na iyo ang nagdara sa iya pasiring kay Kristo, para ni kay Kristo. Magayon nun ining retrato sa tuyang komunidad, kadaklan kan mga tugang ta, nawara na siguro nin pagtubod. Pero kung kita maghingowa na ibalik asin darahon sinda,
sa satuyang kagurangnan, mas makakamtan kan lambang saro an kabulungan, mas makakamtan kan lambang saro an sa indang minamawon. In fact, they were very creative. Matawuhon, dakulo nin tawo da ininda mailaog itong paralitiko duman sa harong, sosog sa description kan Ebanghelyo, hinuklas ninda so ato asin duman mismo sa luho na nagibo ninda itinunton itong paralitiko. Upon seeing that, sabi kan kagurangnan, dahil kan sa indong pagtubod, mararahay ining sa indong kaibahan o ining sa indong barkada. So faith should not be only personal, but it should also be collective as well. So yan ang enot na puntong gusto ko pong mahiling tadigdig. Ikadua, ipinapahiling man kang sa tuyang ebanghelyo na ang sa tuyang kagurangnan may kapangyarihan na magpatawad nin kasalan. May otoridad siya na magpatawad nin kasalan. Ngata daw ta sinabi kan kagurangnan duman sa paralitiko, bako manao, rahay ka na sa imong pisikal na hawak. Anong sinabi kan sa tuyang kagurangnan duman sa paralitiko? An sa imong kasalan, pinatawad niya. Ibig sabihin, it is sin that separates us from God. It is sin that causes, sabihon ta, ining mga kasakitan na igwa kita sa satuyang buhay. Kaya, kung kita binubulongkan sa tuyang kagurangnan, bakong gayo pisikal, kundi spiritual. Nagihelang ngayon hawak dahil tanagihelang man an sa iyang kalag. Namumutan kong mga tugang, ining pinag-aapod ta pong paralysis, bako sanay ni pisikal. Kadakol na klase, as in forma nin paralysis, igwa kita sa satuyang buhay. Lalong-lalo na ang spiritual paralysis dahil po kan satuyang mga kasalan. Ang importante, sa satuya pong buhay, igwa kita nin pagtubod sa kapangyarihan kan satuyang kagurangnan, tanganing kita mabulong. Sa ngaran ka naman, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Umawag ka ng Diyos, kapos sa ilang bulikan sa iyong pagkaharap na kautan ni Pinapan. Mga kanagal sa pagalan, sa tangaling para sa paging tinapay. Sa iyong pagkaharap na kautan. Magpamibig ka mo mga tugang tangalingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan namimibi kami pakiakuha ang mga atang na dinudolot mi gikan sa mga karahayan mo kulit na tinutugot mong maging mahusay at sa mong debosyon mo niya na panahon papagkaligwa na inimagin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos
Muli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ino, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, patanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daig kasagkoran. Muli kay Kristo na sa mong kagurangnan, sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang haman niyang gibo, bakamtan mi ang panuga, nangunyan sa pagbantay pinapangahasan ming halaton. Kaya kay bakan gabos na santos sa sinaangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, ikananggadan banan, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao, sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay nitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni tayni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kad sa mong Obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria,
Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo magkanikong maging keheras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin paglato kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, murasan sa iyang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras niya to sa lambang saroan ni nakong katuninongan. Peace be with you. Pagsalakan hawak sa Indo ng Kristo, mapakinabangan ng binyag sa pusang buhay na nagkisang koran ng paghapon ng sa Indo. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Nadara ko sa espiritual na paagi, an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamigbi kita. Kagurang na namimigbi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli kaini kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinabano na bagay. Ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa inyo gabo, sa mga naglingkod sa altar, sa choir, sa lector, commentator, sa tuyang mga mass collectors, sa sin sponsors, kan sa tuya pong misa. Parakmakan niya to ang dambang sa igulang po akong dikit na appeal. Kita pong mga nagsisimba digdi, tamayo mambaga po kita kayang parking area. Kung mapipwede, we avoid parking dyan sa in front kang simbahan kang door kang sa tuyang simbahan. Kasi that is usually the drop off and pick up point. Pag nagpark kita dyan, mahihirapan man, lalong-lalo na sa mga nagruluway-luway na, nag-iiridad na. So, nahihirapan po sindang ipag-drop off and pag-pick up on. So, may nahiling kaya akong, permi man ako nagre-remind, permi may nakapark dyan na motor. So, mga para-pa-parking po, kung mapapwede, dahil kita magpara-pa-park dyan sa atubangan mismo kang pertahan kang simbahan. Hagad ko po an sa indong pagsabot. Salamat. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
you.